шен гина хила болуш долу гӀан, цхьа вон гӀан, цхьа кхераме гӀан, цхьа и стаг гӀайгӀане веш хила долуш долу гӀан, уьш дуьйцу. Массаьрга дуьйцу цара иза. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь билгалдаьккхина, шайна ца дезаш хила долуш долу гӀан, и шайна гинехь, цхьаьнгге иза ма дийцалаш аьлла цо. Бакъдолуш и тасаделла лаьтташ ду шуна иза, и дийцахь, и дожа хила тарлуш ду шуна, аша и ца дийцахь, ца хила тарлуш ду шуна иза, шайна ца дезаш хила долуш долу хӀуманца шайна гина хила долуш долу гӀан, иза цхьаьнгге ма дийцалаш аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина. Кхин тӀе, цхьа гӀенах хьокъехь кхечу хьадисангахь боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تقص الرؤيا إلا على عالم أو ناصح». Хьайна гина хила долуш долу гӀан, ахь дуьйцуш хила долуш долу, дийца йиш йолуш долу гӀан, ахь дуьйцучу хенахь, Ӏилма долуша, хьо дукха везаш, тӀаккха хьуна диканиг хьоьхур долуш, хьоьца хьагӀ йоцуша, хьоьца хьагӀ лоцур йоцуш волча, ишттачуьнга бен и гӀан дийца а ма дийца аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала Ӏилмангахь садогӀийла. Вассаламу Ӏалайкум.